Jangan mati. Maso. Bali. Bale lai, bale lai, bale lai. Rapat gawang, Eman, rapat gawang. Ayo, ayo. Udah siap? Siap, Aiman. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Panggilan pertama kepada manajer dari Distrik 02 dan Pansel agar segera mengambil daftar sesuai pemain di pintu masuk pemain. Ayo, Michael! Satu jauh, satu jauh. Hai. Jang lama, jang lama, jang lama. Wasit. berganti pemain, Sion FC keluar Hakimi nomor punggung 11, masuk Pia nomor punggung 15. Woi! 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 Stop, stop. Stop ini, stop. Woi! Untuk para penonton, kami harap tidak masuk lapangan. Main, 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 main. Jangan takut. Kami mohon perhatian untuk para penonton. Jika terjadi kaos dalam lapangan, Anda tidak diperbolehkan masuk ke lapangan. Bola bagus sih. Pimpin pertandingan su bagus. Enak. Aman, aman, ayo. Ayo, apa? Ayo. Tensi naik, tensi. Rehabilitasi, tensi naik tinggi. Nah, rehab. Ada yang su menang ini sama temperamen tinggi itu ada yang su menang. Baik, ini sudah. Oh, mau bawa keluar. Gol, gol, gol. Buang hal gawang tadi. Gol. Ya. Gol. Ini pemain sana bola dong, su bagus. Apa? Tiba-tiba. Paling. Dia. Bagus ya. Ada boy nonton? Iya. Ada boy nonton? Wih. Bola itu bahaya tuh. Ada boy. Wih. Tapi lumayan. Itu kalau dapat ijo, dapat. Ah, gol. Dari sana coba saja. Ah, coba saja. Jadi pelanggaran. Ada situ ya. Iyo. Hei, orang tengah ada masalah, orang tengah. Ecen. Buangi. Dapat posisi pas, pas sepak, sepak saja. Mau dia mau kiri ka kanan, yang penting ada. Tuh, bantu. Bola-bola tadi masih mau pi goyang kiri, goyang kanan, masih kamu kiper seperti itu. Dapa bola langsung sepak. Wasit berganti pemain, Sian FC keluar, Rian nomor punggung 26, masuk Ayot nomor punggung 24. Itu saja. Asik. Kalau ini tanda begitu, selesai, selesai. Baku balas sih. Ini juga kenapa ini maju-maju terus dia. Dia maju tapi dia. Orang Logi, dia biar maju tapi seng kosong. Bola balik, dia bikin apa? Siap. Iya, siap, iya. Lepas saja. Ada. Ingat kau sudah. Aduh. Dia sama tapi nanti. Aduh, tolong. Hai. Suara, suara. Rame. Rame. Kuning ya, batul. Dia su ulang-ulang. Lampan. Iya, tapele di situ, Nyo. Ini di tengah-tengah. Ini. Ini. Dengan babak kedua dengan skor 0-0. Dengan demikian, pemenang akan ditentukan melalui babak adu penalti.